Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aluukkut isiginnaartut tamassi, appiguk aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik unammisoqarnerani Royal Greenlandikkormiut ajugaanikuupput, taakkualu semifinalimut anngullutik. Ullumikkut ingerlaqqinnikut ilaat unammisussaat tassaapput Siumumiit Doris Jakobsen Jensen aamma Vivian Motzfeldt, taakkulu pattattuat Nukannguaq Geisler. Unammisassarivaallu Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmeersut Hanne Christiansen aamma Oline Svane Hansen, pattattuallu Glenn Møller. Pisarnitsitut tassa ingerlasussaavugut, erinarsuummik erinarsugassassinnik nalorsiisarumaarpunga. Siulliuniullusilu akeqqaanniuttarumaarpusi. Erinarsuutillu tamarmik ataatsimik apeqqutitaqartarumaarput. Akissutit eqqortut tamarmik ataatsimik pointimik naleqartarput. Nipiliortartussaavusi aamma taaseqqaanniunniarnissinni. Siumukkormiut qanoq nipeqassuisi? Ja. Kommuneqarfik Sermersuumeersut qanoq nipeqassuisi? Yes. Tassa massakkut ingerlaqqinnikut unamminerat aallartinnikuummat malittarisassatsinnik sukaterilaarnikuuvugut. Kilinnikkut Nukannguarlu akissutissanut ikiuuteqqusaanngillat, taamaattumillu unammisut kisimik siulliuniullutillu akissummut eqqortumut isumaqatigiinniarsinnaapput. Aallarteriaannanngorpugut. Aat. Yes. Erinarsuutillu siulliup taallartaata ilaa atualerpara imaapporlu. Paninnguaraluunniimmi aajuna. Kommuneqarfik Sermersuukkormiut. Paninnguaraluunniimmi aajuna. Arnisaateqarnermik ajornaqaaq. Qanormaa aallartittoq? Angusisalaarami nuanneqaaq. Enok Poulsen atunga. Aa, erinarsorpaluppat. Taallartai. Ei. Asasama. Naalanngippallaleraangama. Eqqarsaannartarpungalu. Asagamiga naverpaanga. Asasama navertarpaanga. Naalanngippallaleraangama. Eqqarsaannartarpungalu. Asagamiga naverpaanga. Paninnguaraluunniimmi aajuna. Arnisaateqarnermik ajornaqaaq. Angusisalaarami nuanneqaaq. Aneratanngassimaartaqaaq. Inuimmi tamarmi. Aappaqartuugaluaruni. Paatsoorneqassanerlunga. Paatsoorneqassanerlunga. Oqaruma asaneqarlunga. Ai. Unnummullu pointi siulleq Kommuneqarfik Sermersuukkormiunut. 1-0. Ohoj. Apeqqutitaa atuarnialerpara. Una erinaq, erinarsuut atugarput tassaavoq Asa2. Enok Poulsenip taalliaa saqqummeqqaaramili allatut taaguuteqarnikuuvoq. Qanormita? Kommuneqarfik Sermersuukkut. Taannama. Asasammanaveertarpaakku. Misileqit. Asasammanaveertarpaanga. Eqqunngilaq. Taava uagut. Siumukkut. Qaamaneq Qaamaneq kingullerujussuaq. Ja, ja, ja. Tassa una erinarsuutitaamita qanoq taaguuteqarnikuua siullermik. Asasammanaveertarpaanga. Taanna. Kingulliup. Ja, ja. Taava. Naalanngippallaaleraangama. Asasamma. Asasamma. Eqqoriarparsi taanna. Ja. Eqqorneqanngitsoorpoq, eqqortorlu tassaavoq asasamma nuannaraanga. Eqqutallakkaluarpoq. Asasamma. Taava erinarsuutip tullianut pinialerpugut. Ja, ajo. Ikiuutingajaa, naa. Taallartaata ilaa imaappoq. Ungersoraa tuilini suli sukalluarlugu. Siumukkormiut. Avannaami arlaata. Ilisarisinnaanngilaq. Angersoraa tuilini angerluarlugu. Sukalluarlugu. Ungersoraa. Ungersoraa tuilini suli sukalluarlugu. Ilisarivara erinaa eqqaamanngilara. Immaqaana. Atuaqqilaarsinnaaviuk? Aa, tassami ilallugu. Ilasinnaanngikkallarpara. Tassa. Sukalluarlugu. Toorsinersunnitsikkallaannarpisiuk? Aap. Nanginnialerpara. Toorseqqissinnaavugut ilaa? Aap. Aap. Ungersoraa tuilini suli sukalluarlugu. Utersaaqqissannginnami qaqugumut. Eqqissineq pigiinnaruk naassaanngitsumik. Immaqa taanna, Utersaaqqissaannginnami. Ja. Qaqugumut. Naneruakkut. Kalaallip nuna. Ullusi takusiuk nuna, nuna kusanaq. Tassa illit nammineq nunaat, Kalaallit Nunaat. Tigujumaneqaqisut pisuussutaat. Pigiumaneqaqisut pisuussutaat. Kiamiuna nunannguaq ila. Kiamiuna inunngorfigisaa. Kiamiuna nunannguaq ila. Kiamiuna inunngorfigisaa. Kalaallit Nunaat. Takusigit ila nunarsuarmiut. Iluaqutissarisatit kajortumik atorpaat. Ilanngutinngisaannarit kalaalera. Eqqissinerpigiinnaruk naassaanngitsumut, kiamiuna nunannguaq ila. Kiamiuna inunngorfigisaa. Kiamiuna nunannguaq ila. Kiamiuna inunngorfigisaa. Kalaallit Nunaat. Juan. Siumukkut unnummut pointi siulleq. Ilissinnut pointi siulleq. 1-1. Apeqqutitaalu imaappoq. Taalliortua erinniortualu Niels Platou 1959-imi inunngorpoq. Sumi? Napasoq. Eqqorpoq. 2-1. Pussutserujussuaq. Pussunnak. Erinarsuutip tulliata taallartai atualerpakka. Ilinnilumi uummat pilluarpat akisuanera pigivara. Nangissavara. Asavagit uanni neriunneq. Atuaqqilaarsinnaavigit? Ilinnilumi uummat pilluarpat akisuanera pigivara. Asavagit uanni neriunneq ikummarissisitat pivara. Asavagit uanni neriunneq. Ui. Ikummarissisitat pivara. Unaluulis. Tada. Akunneri ilinni pigisakka, pisuussutit pigilerlugit, sivitsaanni qinnutigisakka, tunissutisiarilerlugit. Asavagit uanni neriunneq, ikummarissisitat pivara, kisarfik pilluammut aqqutaasoq pigalutik iserfigivara. Pisuussutit uanni soqutappat, ilinni uummat pigilerpara. Ilinnilumi uummat pilluarpat, akisuanera pigivara. Asavagit uanni neriunneq, ikummarissisitat pivara, kisarfik pilluammut aqqutaasoq pigalutik iserfigivara. Naligiilerpusi, Kommuneqarfik Sermersuukarmiunut, pointi ataaseq. 2-2. Apeqqutitaalu imaappoq. Maanna una ilisariteqqaalaassavara taalliortuarinniortualu Hans Hansen, Lars Gerhard Svendsenip saqqummersinnikuuaa. Kisianni Lars Gerhard Svendsenip erinarsungai aallaavigalugit isiginnaagassiaq Akunnerit takuteqattaarneqarnikuuvoq. Erinarsortui pingasut kikkuuppammita? Siulliorpallappusi. Siulliuvugut. Kuno. Naatat Kimmernaq. Ila. Ila. Kuno Naatat Kimmernaq. Atagu. Ila. Ila. Misileeqqisaq. Misileeqqisaq. Suu. Kuno Naatat Kimmernaq. Eqqorpoq. Naatsumik pointinnappusi. Taava erinarsuutip tullianut pinialerpugut. Qorpaat. Qorpaat. Taallartaata ilaa imaappoq. Inuttai inuupput ilaanni. Kommuneqarfik Sermersuukkut. Ilaanni tujormi sangaartut. Ilaannilu aamma. Erinarsorpallappat. Ikittartoqassagaluarpoq torsisusiulli. Takorluuisaannarlunga. Nunavoq nunarsuup avannaani tappavaniittoq. Qeqertaavoq taanna sermersuaqarlunilu. Nuannaartaqaanga Kalaallit Nunaannikkama. Silarsuup ilaani Kalaallit Nunaannillunga. Nuannaartaqaanga Kalaallit Nunaannikkama. Silarsuup ilaani Kalaallit Nunaannillunga. Inuttai inuupput ilaanni tujormi sangaartut. Ilaannilu aamma nuannersingaartarluni. Kalaallit tamatta nuannarisarput. Tamatta asallugu qaasiuarsartigu. Nuannaartaqaanga Kalaallit Nunaannikkama. Silarsuup ilaani Kalaallit Nunaannillunga. Nuannaartaqaanga Kalaallit Nunaannikkama. Silarsuup ilaani Kalaallit Nunaannillunga. Ai. Pointinnaqqippusi. 4-2. Apeqqutitaalu imaappoq. Taalliortua Aqqa Peter Lyberth. Imatut allaqqataani una taalerpara. Uunga apeqqutip akissutitaanut eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Okay. Tamassilu akissuteqarumaarpusi. Taalliortua Aqqa Peter Lyberth saqqummersitsinikuuvoq taallugu Naasuutiga. Saqqummersitaamita taanna ukioq suna saqqummerpa? Kommuneqarfik Sermersuukkormiut. Ila. Tassami aamma qangarujussuanngorpoq 90-ikkut. 90-imiussaaq. Atagu. Nukannguaq anersaaruloqqusaanngilatit. Naa. Sermersuukkormiut qanormita? 90. 1990. Taavarsi. Aap. Taava Siumukkut taasissamaarnialissapput. 96. 96. Ilissi 1990, ilissi 1996. Eqqortoq tassaavoq 2001. Ilissi napalinnerusumik eqqoriagassi. Pointinnappusi. Massakkut ataatsimut erinarsoqatigiittussaavugut, sunaana taarniaripput? Suna tamarmi. Yes. Takanna. Suna tamarmi unittutut innaqqimmat erinnisarusummilersunga. Tusaasiuk erinnisaq ammera nuannaajummerneruppigisaq. Aja, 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 Suna tamarmi unittutut innaqqimmat erinnisarusummilersunga. Tusaasiuk erinnisaq ammera nuannaajummerneruppigisaq. Aja, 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 aja. Ii, nui. Nukannguaq ikiussuakkit. Taava erinarsuummut nalorsiissutissamut ingerlaqqeriaannanngorpugut. Taallartaata ilaa imaappoq: Kipissanngilakkit asseqannginnavit. Kommuneqarfik Sermersuukkut. Asseqannginnavit, allaanerungavit, allanit tamanit pigakkit pigarma. Soqquluppa. Ilumut. Aajuku taallassusi. Nuannarivakkit. Nuannarivakkit. Nuannaritigalugu. Nuannarivakkit. Nuanneravit. Paarissavagillu. Iluatinnaravit. Kipissanngilakkit. Asseqannginnavit. Allaanerungavit. Allanit tamanit pigakkit pigarma. Silarsuarakkit. Nalussavagillu. Inuuneranarlu tamakkerlutik. Peqataaffigalutik. Eqqaassavakkalu. Tamaasa. Allassagalu tullissaanut piareersimallunga peqataanissannut pigakkit pigaarma silarsuarakkit aissavagillu ilunera naallugu tamakkerlutik peqataaffigalutik. Ej! Eqqorparsi, pointinnappusi. To, fire, fem, tre. Sulianngummassinnaakuttoorpusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Qeqquakkut atugaat nuannarivakkit. Kia taalliaqalungalu erinniaraa? Eqqoriarpara Frans. Siumukkormiut. Qanorooq. Qanormaanna aatsaat Frans. Frans. Frans eqqoriarparsi. Frans Lundblad. Aat. Eqqunngilaq. Iilu Geisler. Iilu Geisler eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Eqqorneqanngitsoorpoq. Eqqoriaqqissinnaavippoq. Kingullermik periarfissaq. Naamik. Naamik. Hans. Qanormaa Hans. Qanormaanna taanna marloqiusamik atilik. Tarsimi. Fleischer. Fleischer. Tassa una eqqorneqanngitsoorpoq apeqqut. Eqqortoq tassaavoq Aqqalu Siegstad. Ukkuatissaqanngilaq. Tamatta 0 point. Erinarsuutip tullia. Imatut aallartaqarpoq. Qanganngoreeruma takujumaarpat qaamaneq. Qanganngoreeruma takujumaarpat qaamaneq pavani ersarissoq. Qaminngisaannaq. Qaamaneq panna takusara. Uisorilasoq takujuaannagassara. Taartumi inuunerisara. Qulagersimassuaq qaamanermik tunillunga. Qanganngoreeruma takujumaarpat qaamaneq pavani ersarissoq. Qaqugumut qaminngisaannartoq. Taartumi artorsangaarlutik. Kiserliulissaguit asasaq ilisimassuat pavanippunga. Pointinnappusi. Eqqorpoq. To, fire, seks, tre. Apeqqutitaalu imaappoq. Enok Poulsenip saqqummersitaasa ilaanniippoq Erinaq atilik Qaamaneq. Saqqummersitarluni taanna nuuteeraq qanoq taaguuteqartoq? Hej. Siumukkormiut. Akulleq. Akulleq eqqoriarparsi. Ai. Akulleq, akulliliagama, akulleq. Eqqoriarparsi taanna. Ajunngilaq. Ja, taanna eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Kommune Qaffa Sermersuukkormiut. Taalliaasa ilaat. Sila qanormaa. Sila qaamavoq. Sila qaammaqaaq. Assut. Qaamani taaqitsigu sila. Qaamani. Naa kisianni allaat qaamaniunngilaq kisianni sila ilaaneq. Qaamaneq, ajunngilaq. Eqqortarpoq qaamaneq. Eqqunngilaq, eqqortorlu tassaavoq anorersuarmi qaamaneq. Eqqorparput. Qusimma. Unnummut erinarsuutip nalorsiissutissat kingullersaat. Nalorsiissutiginialerpara. Taallartaatalu ilaa imaappoq. Ilunni misigisara takuara. Ilunni misigisara takuara. Oh my God. Ilunattartoq. Eqqorpoq, aajuku taallassasi. Iterpunga tarniga qiulluni. Misigisaqarsimagami. Unnuammat angalasimagami. Sinimini noqinneqarani. Eqqaamalerpara takullugu assinga malitama. Inuunertartoq issileqinga. Siuninni ippoq alla piumasara. Qangalimi ujarsimasara. Oqarfigaangalu taava illit asassanga takkutiguk suna. Upperalugu malikkumallugu. Neriullunga ilaanni oqarumaartutit ilumoorlutit asannilerlutit. Ei! Eqqorparsi. Sukkat. 2, 4, 6, 7, 3. Ja. Taava nalorsiissutissannut uunga apeqqutitaanut akissutaanut eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Taamaalillusi tamassi akissuteqaqqaarumaarpusi. Tassa nipilersoqatigiit Sikasakkut ukioq suna siullerpaamik saqqummersitseqqaarpat? Tooqqassuarpa? Naamik, oqalersinnaavusi. 85. 85 eqqoriarparsi. Aa. Uagut 83. Ilisi 83. Akissut eqqortoq tassaavoq 1985. Oh my God. Pointinnaqqippusi 2, 4, 6, 8, 3. Tassa unnummut ilissi ajugaasuuvusi, taamaalillunilu aamma semifinalimut ingerlaqqillusi. Pilluaritsi. Taava Siumuminngaanneersoq Doris aamma Vivienne maanga majuaqqulaaraluarpassi. Peqataasimanissinni qujaffigalusi pokalimik tammajuittussassinnik tunerusullusi. Qujanarujussuaq. Doris illit aamma pissat. Ja. Qujanarujussuaq, nuanneqaasi assut. Kommuneqarfik Sermersuukkormiut, ilissimita ajugaassagaluarussi erinarsunaatorusullugu kissaatiginikuuisiuk? Silatinni sialuup. Aap. Tassa appiguk naanialerpoq, Tulliani unammisussat tassaapput KNR aamma Nuuk Taxi. Tulliani takujumaarpugut. Kommuneqarfik Sermersuukkormiut takanna. Silatsinni sialu kusarusaarpalunnera tusaassallugu nuannara. Malugisarakkumi inuinnaallunga silarsuup nuannarigaanga. Naasunnguit ukua takoranningaaqisut inooqatigiinnassavakka. Qaqugulu sinileruma iteqqissinnaananga inuulluaqquiinnassavakka. Yay, nuann. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.